Sakantikon rimchaksoa changsate gitalgipa videoni bakna. Da·alde na·simangna anga ia IMEI number-ko maidake an·chingara check ka·na gita nangachim, ba IMEI number-ko nang·ni phone-niko maidake an·chingara altue nina gita nangachim, anga iani gimin ra·baenga. Aro nang·ni phone call forwarding ong·genchim ong·ode, skatangmo, jean nang·na phone ka·atengachim, ua phone, nang·ni phone call forwarding ong·genchim ong·ode, ba sakgipinni phone-rangona divert ong·genchim ong·ode, ba busy ine nang·na agangenchim ong·ode, an·ching iako altue maidakode altue prete an·chingara off ka·na gita nangachim, aro maidake an·chingara check ka·na gita nangachim, iani gimin na·simangna anga ia video-ko ra·baenga. Uni gimin nang·ni phone call forwarding ong·genchim ong·ode, jeba nang·na call ka·atbo, ua call ka·atgipa mande nang·na man·gija, sakgipinchisa divert ong·angenchim ong·ode, ba call forwarding ong·genchim ong·ode, ba nang·na busy ine agangenchim ong·ode, an·ching iako altue prete maidake an·ching tarina gita nangachim. An·ching setting-ba napna nangjawa, gipin gipin website-rangchiba an·ching napna gita nangjawa mo. Uni gimin altue prete an·chingni phone call-ona an·ching tarina gita iako man·aigen mo. Na·a call forwarding donna sikgenchimoba na·a man·aigen, altue preten, dakemingna uako off ka·na gitaba altue preten man·aigen mo. Nang·ni call forwarding-ko maidake an·chingara check ka·na gita nanga, iani giminba na·simangna anga skiatgen. Dakemingna nang·ni IMEI number-ko maidake na·a nang·ni phone-niko na·a check ka·gen, ba chong·motan nigenchim, an·ching iani giminba skiranggen. Indake an·ching joljol video-na re·bana, an·ching ia minggittam tricks-rangko an·ching joljol screen record-o nirangna mo. An·ching joljol re·bana screen record-ona, na·simang video-ko skip ka·gija nibo, da·o anga phone-ni screen-o on·atenga, na·simang chakchike niangpachina sakantikon mol·molenga mo. Skanggipa na·songni IMEI number-ko maidake nina gita nanga. Da·ode iano na·song kotokna gita nanggen ne. Iano kotokbo *#06#, ia na·songni IMEI number ne, iako na·song record ka·e donbo aro indake direct nina gita man·gen. *#002# dial ka·atbo. Dial ka·atjok, indake na·song off ka·na gita man·gen ne. Indake off ka·bo, dakemingna on ka·na gitade, na·songni phone call forwarding ong·genchim ong·ode, busy ong·genchim ong·ode, na·song indake off ka·na gita man·gen ne. Dakemingna on ka·nade mai dakna gita nanggenna, da·ode an·ching call forwarding-ko on ka·na mo. Iano doktaibo, *#67, niko hash, dial ka·atbo. Iandake na·song on ka·na gita nanggen ne. Call forwarding-ko indake on ka·na gita nanggen ne. Da·ode ma·sia nokbamo off ka·na maike, on ka·na maike, aro IMEI number-ko maike nina gita nangachim, na·song indake direct nina gita man·gen ne. Na·songni phone-rang call forwarding ong·genchim ong·ode, busy ong·genchim ong·ode, na·song indake off ka·na aro on ka·na gita direct man·gen ne.